Aaltje. Hoi. Ik ben wel benieuwd waar je woont. Hoi. Nou. De kamer met keuken. Geweldig. Je hebt het gezellig gemaakt, hè? Hier heb ik nog een kamertje. Hier hang ik meestal de was Kijk, hier, op. hier doe je je oefeningen op, of niet? Ja. Je speciale zwemoefeningen. Hoe gaat dat dan? Ga ik hier op zitten. Ja. Ja. Doe ik even zo heen en weer. Even heen en weer wippen, ja. En dan? Dat is het. Nee, dat is het niet. Dat zijn je buikspieren. En dan, als ik klaar ben, dan leg ik hem hier weer op. Volgens mij is dit een hele goede oefening. Je kan je vast ook. Dan ga je zo een beetje hangen. Dan heb je je buikspieren aan. En dan ga je zo rustig naar boven. Kunnen we eens proberen? Ja. Het is een beetje naar Zo. achter. Ja. Een beetje naar achter. En dan naar Zo. voren en naar achter. Naar voren, naar achter. Ja. En na 400 keer, Aaltje. Hey, waar gaan we nou naartoe? Ik ga nog even naar huis. Oh. Dan hou ik me de trek even aan en dan pak ik mijn tas. Ja. Gaan we naar beneden en Ja. dan gaan we fietsen. Oké. Ben je ook een beetje zenuwachtig voor de Special Olympics? Valt mij. Valt nog mee? En nu nog even de plaats zoeken voor de fiets. Even zien. Als Trudy er net meer bij is, dan ken ik het wel. Ja? Maar het is ook een kwestie van goed uitzien. Ja, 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 Voor ja, ja, ja. de auto's. Want een routekist wel, Ja. dat is het probleem net. Nee. Had ik gewoon even goed uitzien, daar mag je altijd om denken. Ja. Oké, oké. Mooi, hè? Mooi, hè? Ja. Je mag zelf even denken. En als het weet... Dit is een winkel. Ja. En als het weet, dan mag ik het uitzoeken. Kopen. En kopen. Die vaas erbovenop. Heb je die gemaakt? Die heb ik maken. En daar heb ik ze. Die moet ik nog net halen. Hé, hey, Aaltje. Maar staat natuurlijk wel eventjes wat keper hier naast, hè? Kom, kom Ja? van goed. Stuur me nou dan even. Ja? Ja? Oké. Belooft, hè? Ja. Is dat een beetje een goede verkeper? Ja, ja. Ja? Oké. Dus Jappie Hoekstra, en, Jappie. dat is, Jappie is een kunstenaar, maar een grote K. Ik vind deze bordjes heel erg leuk. Ja? Zal ik er dan 2 doen? Voor mijn zoontje? Eén voor mij en één voor hem? Ja, dat is goed. €3,50 per stuk. Goeie deal, denk ik. Kan ik het even afrekenen bij u, mevrouw? Kunt u het even inpakken? Momentje hoor, Barbara. En wat ga je maken? Ik ga wat maken voor de vrijwilligers verzamelen onderweg. Maar ik ga het niet vertellen, het is geheim. Ik ben heel benieuwd.